¿Sí? Hola, Jonás. Buenas tardes. Ya tenemos prueba. Hey, ¿qué pasa, chavales? Bueno, ya estamos aquí subidos sobre esta bestia, la BMW F900 XR, que me la han dejado en Das Moto Vizcaya. La F900 XR es una moto de 895 centímetros cúbicos que da 105 caballos, me parece, 8500 revoluciones por minuto, y la verdad es que nada más salir del concesionario noto una diferencia abismal con mi V-Strom. Esto es una gozada. ¡Buah! Estoy como un niño con zapatos nuevos. Me han dejado una versión con todos los paquetes, el cambio Pro, los modos Dynamic, bueno, una que está hasta arriba. Si entráis en la página de BMW y os ponéis a configurar una, veréis todos los packs que hay. Pues esta los tiene todos. Me falta un pack en el que la pantalla sea más alta, porque estoy acostumbrado a la mía, y la verdad es que he hecho en falta un poco de ayuda a la hora de combatir contra el viento. Pero wow, la posición es mega cómoda, o sea, es una pasada. Y vengo de una V-Strom que es bastante cómoda, porque es una posición muy erguida, pero esto es otro mundo. Vamos a ver cómo tira esto. Esto es impresionante. Esto es una puta pasada. La pantalla TFT la verdad es que se ve muy bien. Y además me está pegando el sol de espaldas. Bueno, ahora mismo no, pero hace unos segundos me estaba pegando de espaldas. Y aun con el brillo del sol, se ve bastante bien. Ahora mismo la llevo en el modo navegación, porque le he metido una ruta con la aplicación del teléfono. Y bueno, las instrucciones no son lo mejor del mundo. De hecho, dejan bastante que desear, porque solo te pone que gires a la derecha o a la izquierda, el número de la salida. Y bueno, todos sabemos que así es bastante fácil perderse. Sí que es verdad lo que me han comentado en el concesionario, y es que esta moto, usando el cambio Pro, en marchas bajas es un poquito brusca. Y sí que es verdad que en marchas bajas pega un poco de tirón, pero vamos, en el resto es una gozada. O sea, es que no te enteras, le das con el pie y ¡pum! Marcha metida, ni un tirón, nada. Parece, acabo de intentar levantar la pantalla y parece que esa es su posición más alta. Yo, que mido un 85, he hecho un poco de menos una pantallita un poco más alta. Pero bueno, supongo que luego las venderán aftermarket de Gibi, Kappa y esas terceras marcas.
Bueno, acabo de comprobar en mis propias pieles que este GPS no es suficiente para ir a ningún lado, porque me he perdido. Un aspecto muy positivo de esta moto es la frenada. No la primera vez que le frenas, porque he frenado demasiado y casi pierdo mis testículos, pero en general frena mucho esta moto. También vengo de una moto que tiene más de 10 años, pero esta moto frena espectacular. Fijaos en qué tipo de caminos termino siguiendo el GPS de esta moto. Definitivamente mi TomTom no será la mejor opción del mercado, pero por lo que no es una opción es el GPS de esta moto con flechitas. Me parece que esta moto es una moto muy completa. Caballos de sobra, un TFT muy chulo y funcional, el cambio Pro es increíble, el sonido espectacular. Yo le echaría en cara tres cosas. Una sería la pantalla, que me parece un poquito baja, y yo además que estoy acostumbrado a usar pantallas más altas, pues lo noto más. Por otra parte están los intermitentes. Bueno, en realidad el botoncito con el que marcas los intermitentes, que es muy sutil, no es una palanquita que se mueva, no sé si veis, o sea, el movimiento es muy sutil. Y si vas a otras cosas, que es a lo que tendrías que ir, que es la carretera, pues hay veces que no sabes si le has dado o no le has dado, y eso puede ser un problema. Y el tercero es el GPS, el navegador, que bueno, se basa en que tú marques una ruta con el móvil, con la aplicación del teléfono, y luego lo conectes, y te da las indicaciones pues como si fuese una brújula, básicamente. No ves un mapa, entonces es bastante complicado orientarse. La postura es hiper cómoda. No sé si es porque hace mucho tiempo que no ando en moto y no estoy entrenando, no tengo agujetas y no me duele nada, y entonces es espectacular, estoy genial, o que realmente la posición es buena. A mí me resulta más cómodo que mi V-Strom, porque en la V-Strom siento que el manillar está más lejos y quizá un poquito más alto. Este manillar es ancho, que me gusta bastante. Prefiero las motos con manillar ancho que no las motos con manillar estrecho. Es bastante largo, la verdad, y la moto se mueve increíble. O sea, esto es una barbaridad. Me ha gustado mucho esta moto. También tened en cuenta, lo repito, vengo de una moto de 2008, una V-Strom, que tiene 67 caballos, me parece. Esta tiene 105. Es una 900 de 2020, es otra galaxia. Vamos a ver qué tal hace filtering esto. Bueno, no había mucho que hacer tampoco. El sonido es una maravilla. No he probado otros modos, voy en el Dynamic desde que he salido, pero suena maravilloso. No retiene tanto, que eso no me había dado cuenta hasta ahora, que pega un acelerón y en cuarta he soltado y la moto no se me quedaba. Y eso con mi Suzuki sí que pasa. Sí que sueltas en cuarta y parece que hayas frenado, y con esta no me pasa. La posición de las piernas es un poquito más recogida que en mi Suzuki, lo cual en un camino tan corto como el que he hecho, una ruta de una horita, no llegas a notar molestia, pero quizá en una ruta más larga
incluso en un viaje, sí que resulta incómodo. Hay una cosa que no me gusta, y es el asiento aquí, no sé si se verá, sobresale un poco y cada vez que he parado se me ha enganchado el pantalón. Sí que es verdad que el cambio Pro, usándolo sin embrague, es un poco más brusco en marchas más bajas. Por ejemplo, cuando sales en primera, obviamente tienes el embrague cogido cuando vas saliendo de un semáforo, pero cuando vas saliendo, meter segunda y tercera es un poquito más brusco, notas un golpecito, pero no me parece que sea un problema terrible. Y para bajar igual, notas también un pequeño golpecito, lo cual en marchas altas o más rápido no notas absolutamente nada. Lo único que notas es la palanquita a la hora de darle con el pie, es lo único que notas del cambio. Pues sí que en marchas cortas notas un poquito más, pero ese toquecito que bueno, a mí no me molesta. La verdad es que nunca había probado un cambio de estos y me parece una maravilla. Ya estoy llegando aquí al concesionario a devolver esta preciosidad. Una moto espectacular que os recomiendo si estáis pensando cogeros una moto tipo trail y no sois muy altos. Yo creo que mi altura es ya el límite alto para llevar esta moto, pero en general una moto espectacular, muy divertida, que se lleva muy fácil y súper potente.